Munthu akhala uli pa mavuto ndiye zinthu zakufinya nthawi zambiri suganiza kuti kodi thandizo lichokera kuti umangotenga thandizo limene iwelo lakufikira. Nde pano ndi pa Nyasa Voice Box pamene timakhala ndi amalawi osiyanasiyana amene amakamba maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana makamaka zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno ku Malawi. Lero tabweranso ndi nzika yokhudzidwa imene iyoyo ndithu imasapota chipani cha United Democratic Front UDF amene akunena kuti ngati amalawi akavotere chipani cha Democratic Progressive Party mu chaka cha 2025 akapanga iziwa kuti amalawiwo ali desperate kuti chipani cha DPP chinali chipani chabwino koma chinali chipani cha nkhanza, chipani choyipa mtima. Koma padakali pano zikuoneka kuti ngati amalawi ali ndi choice yoti akavotere chipani china kupatula MCP, chipani chake ndi DPP basi, chifukwa kuti amalawiwo ali desperate. Ndiye ndikhale limodzi kuti muve mkulu amene kuti kodi akuti bwanji pa nkhani imeneyi pano pa Nyasa Voice Box. chilichonse chamene munthu angasanga pamene pano pagulu anthu musamanene kuti anthu amanga okokera komano vuto amene ilipo niye imakhala yakuti kulibe kuwunikirana. Munthu akawunikirana pagulu pazimaoneka ngati munthu ndi wowukira, then mukampeza munthu akulangula pa straight zoka munthu ameneyonso amatengedwa ngati ni munthu samene sali bwino. Ine ndikunena mosindika kunena kuti DPP chipani chamene chinapanga chitukuko chomwe tikuloza kwina kuti konse ndipo chinalipo, ndipo kunali zinthu zochipa, ndipo life ya munthu inali yowawa pa nthawi imeneyo. Tikalibe kuona zowawa zomwe tikuona pano, tikafika pamenepo ndiye tikusiyanisa. Chili ngati wakwatira mkazi ukukhala naye ukumuona mmene alili kuipa kwake kwina kuli konse, ndiye umati mmene akupangira behavior uyu nditenge gazi wina ndiwike, ndiye amakuonesa mbonaona chibadule chako, ndiye umati bolani amene nasiya vaja. Ndiye zimene tachita ife desperate imampangisa munthu kubwerera kumbuyo, kumbukira chinthu cha kumbuyo. Palibe kumene angati kuchitira, alibenso chosanga china choposa kubwerera kumbuyo chifukwa ali desperate, alibe choti ata kupanga china chilichonse asingwa. Ife amalawi tasingwa. Kunena chatoona kukumbukira DPP ni kukumbukira Peter Mutharika ni kusingwa. Tilibe chini kwina kuti kuti tingati kuloza. Koma mu DPP anthu aja akamafuna kuima m'misonkhano mwawo asamalangolaza ubwino. Pamene ine vikundinyasira ngati mtima wanga ukumakalipa, ndikumamva kupya kwambiri mtima, ndikumaona kunena kuti DPP si imafunika kupanga ngati kuti ndi yabwino, sili oli ena blind wonse banda aja nthawi yameneyo anali against DPP kulingana zochita zawo. Lero lino blind banda akumakonza kulangula zosiyanisa bolani DPP desperate, kulibenso munthu amene tikuona wina. Kumoza tingati pali choice chautita kuvika wina wake akuoneka potero kuti ungakumbukira Peter mmene amagonera tulo Peter. Kunalibe na chifukwa chomukumbukira Peter, chifukwa Peter ana amagona tulo na amene amalamulira dziko lisakuziwika kuti kumbuyo kwa Peter kunali ndani, amene amamuuza ma advice. Iyo nthawiyo ndiyo tumphamvu tulipo apapa, ndiye tikunena kuti tumphamvu nditochepa. Anthu akamakamba za ukalamba zimayambira pamenepo kuti ngati munthu amagona iyo nthawi, kodi lero chisachitika ndi chani ku State House? Answer ndiye kuti kuzakhala munthu wina kusogolo wanzeru mwina amene azikayendesa iyeyo ali chimunyumeti. It's fine, palibe vuto, DPP ibwerere. Koma za kuipa DPP isamafufute mapazi ya kuipa, akamayimba front kufuna kulangula ndi anthu aziwauza choyamba pepano tinakulakwirani, ndali ndizikwanje, tinamenya vanhu, tinapanga zakuti. Musaone ngati kuti DPP ili ndi ubale wabwino ndi polisi, sizakachitika zimenezo. Chiko polisi inali mungwapata mwa DPP ngani ya makadeti imene tikulangula pamenepo. Zimenezo zasowesa usogoleri wabwino mayiko monga Zambia, kaya mayiko osokwira kuti koma Zambia President Lungu kuti aluze ngani yakaena makadeti. Makadeti ndi amene anamuluzisa Lungu. Even Peter kuti aluze anamuluza ni makadeti. Makadeti ndi amene anafikapo amata kufika pa polisi kumamenya polisi kumasegulira maselo tulutipula tabwe chimu chose muzatu mwamanga
polisi kungopereka makii mphamvu analibe. Ni usogoleri wa mtundu bwanji omwe kwanza uchosa mphamvu wa polisi. Izo zomfunika muzizoona kuti udani ulipo pakati pa polisi ndi DPP. Ndiye muzizoti chitetezo amene amakhala samakhala atu makadete waje wachitetezo amakhala wa polisi. Ndiye mpaka pamene mavota amene akubwera pachitetezo ake nomwe ya polisi amene anali vana wawo waje amene amamenya vaje. So tukunatikana nkhani za kuipa mtima DPP ndiyo ipa mtima. Chifukwa DPP yokuti ibwere pamene pandilagula kati Beni Longwe koma sindine Beni Longwe. DPP kuti ibwere anachita kuba kuchita kusombola chipani ndi kukachipeleka kuti kumulanje kutiolo kwawo. Ngati achilanda UDF ija ndiye ndafusafusa lona kuti kodi kulanda kuja akanakala kuti olanda nali Bakili Mulusi amulanda Bingu. Mukundiuza kuti pakanakala kukululukilana pakuti vantu ife tikwaziwa kuti vantu vakuti osakululuka ni vantu osunga mangawa ni vantu osunga udani. Musiyambira pakusunga udani ni vantu opusa kokoposa. So tikanatsa kupusa muzotinga kuti vantu opusa okula mitima aino akamati ni vasukulu. Ndiye kuti ni vasukulu plus kuipa mtima. Ndiye vantu akukumbukira zoipa mtima akalibe kukumbukira zochipa zimene zimachipa. Vanzerutu pamene alipa ukumbukira choyamba kuipa mtima tikalibe kukumbukira nima yamene inali yochipayo. Iniyo mutati muverenge mdziko la Malawi muzapeza kuti vantu omenyera ufulu 3/4 mukazapeza mitundu ina mukandifusa vantu ake na alomwe nkona muone kuti even zolangula zimene zikulangulidwa za against chinthu china chake. Koma ine ndikunena kuti atupele vuto imene ali nayo kana bambo wake amene amamuuza mwalongo anamuuza kunena kuti ndale zimaonongesa ndalama sizikuja ni economic. So pakafika pakuti pafunika palowe ndalama atupele pamene kusamaonekera pafunika palowese ndalama atupele amaonekera pamene naife kupusa kwamene ali nako. Ndiye kuti ife tilibe choice maloma kaini tisangofuna chomwe chogona chikakala kusogona ngati tani. That is tili desperate pa umoyo wa muntu ndiyo ipisisa umata kudya sima pamalo pamene zofunika kudya sima because uli desperate. Umata kulandira madzi pamene pamene zofunika kulandira madzi because uli desperate. Umata kulandira chovala chamene muntu sofunika kuti akupase because uli desperate. Desperate niyoipa mu life ya muntu ndi umoyo ozisoka kumaso kuti ndi umoyo ovutisisa muntu mukupuma kwa muntu pachalo cha pansi. So if I'm alive and nobody desperate, that's why tikumachula pali Peter kuma ine mwa Peter sindikuona msogoleri akala msogoleri aliko behind for Peter kumbuyo ko kuti wina wake amene asakala Peter asitilamulira muzaona zochitika zake zosiyana Peter. So ngati vantu akanena kuti Peter ni wa democracy if ni kunyamuka ukango ukala kumango chipe osalangwa ndi muntu nikukwiya nitibo vantu wacho kumulanje walomo umenewo mlomo akakwiya amakala choncho basi. So anapia mtima kwambiri andilanda ndipo wedi amailangula nachita kulandidwa ziko ino nachita kulandidwa ziko koma kuti akulandeni panachitika chani kwa chabwino ngati mena akulila Peter bwe nachita kulanda ziko anachita kundilanda ziko kodi nanga Mulusi anachita kuwapasa Peter ziko abingu sana apasa ziko koma anachita kulanda zopusazo zizitekera timenezo tiwoti Peter what is Peter pali chani pa Peter pali kuipa mtima kwa inende kama una DPP ni maona kuti ni ya upandu inaukira UDF even Mulusi mampasa Mulusi tupele kuti Peter mukaimite nawo mudani politics mulibe udani zamene jesima ndezime sinagwesa UDF kuti madela konse kumene amaikonda UDF vantu aifufute mapazi chifukwa anthu ajananza kuvawa UDF kuivutikira vaivutikira Bingu uzangoitenga ukaipeleka kutiolo kwa Goliath. Ndiye vantu omwe aja anakhala kapolo sopano kumapeto kwakaena pambuyo pakuti vantu amene amalamulira ndiye iwo wanaona kuti yayi kwa bwino ndiseve milandu zangazi ine ndikale kapolo ndingompereka mwana wanga uko atikagwira ntchito Tangata chifukwa uja mwana amagwira Tangata ku DPP kupangira milandu ndiye ife zawozo so defenda chomazo sitikupanga nawo ife tupanga nawo zoti adifende chipani. Yeye unyangata afuna kuti agulizana Malawi bwino adifende chipani zama joint ndi DPP zikumuonongera value.
munthu amene anakulanda mkazi ungakhale naye malo amodzi pakuti kumulanje system yake ndiyolanda na akazi is fine apange zimenezo ndiye sakumva kuwawa iyayi mnaive muluzi koma ifeyo zimatinyasa